croeso i chi gyd. Ar y ddiwrnod o dywydd sy'n nodweddiadol o'r cymoedd, a dweud, ac a dweud, bachgen o'r cwmp hwnnw fe hun, mae hawl gan i weid na. Gael esboniad, Wynn Thomas ydw i, a fe sy'n nabod Meic yn byr dda, diwedd y 80au, pan o'n i yn, oedd wedi mynodi i fod yn gydeirydd y pwyllgor gyrwmus llên na cyngor y Trefnwyd, ac yn gyfarwyddwr di-hafal a profiadol. A fi, fel oedd yn gyfer yn iawn, yn ddi-brofiad. A dyna pan y penodwyd yn y flaen ni. Cawaith ddyluniad ni. Ond croeso ar gynnig i'r teulu. Ac i Ruth yn special, mor farch eich gweld chi. Mae'n braf. Mae hanner y gynulleidfa yn deulu Meic. Mae wedi poblogi Cymru ar ei ben ei hunan, a dyna oedd ei nod iawn o'n i, chi'n gwybod. Oedd e wastad yn big ideas, take over the world. Reit, fe ddyle fod, ar ein siarad o ddyddi, fe ddyle fod na gôr yma o leisiau yn canu clodydd Meic. Mae e'n rheili hynny yn y marn ni, ond yn anffodus parti deilais sydd gyda ni, sef diolch yn fawr iawn. Gobeithio gawn ni'r smog o gyntaf. Mae Cyril, felly, o sidekick i fan hyn, yn mynd i fod yn ail ran, a mae'n mynd i siarad o'i brofiad o helpu Meic i farddoni. Ac oedd hwnna'n dipyn o herfa ni'n meddwl. Ond na i drio siarad yn fras am ryw 20 munud, hanner awr. Fe ddyle fod na luniau fan hyn. Neb wedi gweithio i, dylai ni lawr weithio nhw. So dyn ni'n lun na. A mae'n anffodus oherwydd natur y gwaith anfodol nath Meic. Mae ni'n golygu bod wedi gadael gwaddol anwyledig, yn dweud bob pwrpas. Beth nath oedd proffesiynoli yn byd lle ni yma hynny. Oedd yn gwbl amaturaidd cyn hynny, ac ar wasna, ac yn casual iawn. Wel, oedd Meic yn ddisgyblwr da iawn. Gafodd e afer yn hopeth, a fe osododd is-adeiledd neu cynseiliau anwyledig. Y byd na sy'n bellach yn cynhyrchu ac yn cynnal yn byd lle ni, yn gyffredinol. Ond ddim yn bod. Hyn bod Meic yn ei gosod nhw'n eitha. A hyn allu oedd o gael ei wneud na, wrth gwrs, oedd arian. Oedd yr arian ganddo fe oherwydd i fod yn gyfarwyddwr llên cyngor Cerdded Cymru. Byddwn ni ati, ond dyna graidd i fawr bod e wedi llwyddo i greu y byd yma yn anffodus i bai byth yn ddiwydol ohono. Wedi siarad y boeth bobl ifanc, fel rwy'n yn aml, llenorion ifanc, sydd oedd yn syniad faint i dyled i Meic Stephens i wedi gwir. Bydden nhw ddim yma, o'n i fan o'n fe, achos bydde'r bwys sy'n cyhoeddi gwaith nhw ddim yma, o'n i fan o'n fe. Bydde'r golygyddion yn y bwys yma, mae'n dibynol arnyn nhw, ddim yma, o'n i fan o fe. Bydde'r cylchgronau sydd gyda ni, na sy'n ymateb i'r cynnyrch yma, ddim yn bod, o'n i fan o fe. Bydde'r arian, y grantiau sydd ar gael gyda hyn, i gynnal cynorion, ddim yn bod o'n i bai yn Meic. Dyna'r gwir amdano. Mae pobl yn anghofio, mae pob llyfr wylwch chi yn habell cyngor y llyfrau. Mae'n gynnyrch grŵp o bobl. Mae'n gynnyrch diwydiant. I ni'n credu un llenor, ni'n canol fe neu hi beth ar bwynydd yna yn y babell len. Sneb yn canol nath yn cydnabod yr is-adeiledd sy'n ei canol nhw a'i gallu ogw. A Meic greu hwnna. Dyna'r bregaeth gosol, oce? Ond dyna'r gwirionedd, yn ddweud, oce? Reit, ewch chi ddechrau fel hyn. I was at Trefnwyd Bridge. With 20, I sat on the road, a new generation.
I found a tongue, write my words on many walls. Meic ifanc oedd hwnna, yn gair o brofiad. Achos mae'n cyfeirio wrth gwrs at y weithred yna, y bont Rhyddechan. Ti'n gwybod, roi o'n chi'n ddigon hyn fyddi i gofio hwnna, ie? Bobl ifanc yn protestio am y tro cyntaf, swyddfa post, popeth yn union Saesneg. A Meic a grŵp bach o bobl oedd yn fyfyrwyr yn Coleg y Brifysgol Aberystwyth, ie? Yn mynnu eistedd ar bont Rhyddechan, a chi'n gwybod yn yr bont, ie? Sy'n mynd arwen yr hewl o'r de mewn i Aberystwyth. Felly, o popeth o'n stop o'r de, achos bod nhw wedi hawlio o bont. Oedd Meic yn un o'r ffordd ac yna, yn eistedd yna fan y ceir ac yn y blaen, ac oedd bod y pobl yn effeithio. A dyna gychwyn pethau. A dyna un o'r digwyddiadau nodweddiadol heriol oedd y Meic ifanc yn ei cilchwn, i'w digwydd. Pont Rhyddechan. Wedyn chi'n sylwi bod y darn yna ar Llanesi, mae yn nill Taliesin. Okay? Y bardd hynafol Taliesin. And you unfrost it. I was here, there, everywhere. Well, there's been anything of any importance, I was there. Eitha Jake a Cofio'r. Yr enghraifft, oedd yna yn y 66, pan enillodd y blaid i sêr gynta yng Nghaerfyrddin, a fe swmpodd Gwynfor Ifans ar ei sgwydda. Ac oedd yn falch iawn o hynny yn y gystal. Mae hefyd yn sôn am a new generation o dynefyddau nesaf yw I found a tongue. Wel, nath Meic ddarganfod gwraig yn Aberystwyth, ac yn rhannol trwy hi, fe nath ddarganfod y gell Gymraeg. A mewn ffordd, nath ddarganfod hwnna oedd ei briod famiaeth ers yn nhw chi. Ac o hynny mlaen, fe nath e'n frwydl yn y Gymraeg, ond hefyd gochodd e ddim i gariad at y Saesneg. Ac at y Gymru Saesneg, sydd hefyd yn rhan ohono ni fel cenedl o bobl. A fath nath o wasau i chi y ddwy iaith, y ddau lwyddiant, a dod â nhw yn hyd gorau gallai. O hwnna'n rhan o'i genhadaeth o dechrau, a dyna'n rhannol pan math y nhw wedi o'r y pryd yn ddalithydd Saesneg i gael gan Abertawe i'r gader gwybod lle. Oedd e'n bwysig iawn bod y ddau lwyddiant, y ddwy iaith, yn cael ei gydnabod a'i gwerthfawrogi. I found a tongue. Felly, dysgwr o Meic hyd hynny. A dyna pam, beth am bydd yn sôn am hyn, mae yna wall yn ei slogan enwog, ie? Cofiwch Trefnwyd, ie? Ni gyd yn gael y slogan yna, sy'n yn slambyn o hyd o graig yna. Fel chi'n teithio ag Aberystwyth ydyn hyn, mae'n drysor cenedlaethol, pwy feddyliad e? Wel, Meic gath y gwrs na sgrifennu hwnna, Cofiwch Trefnwyd, a nes mam yn ymddehair o'n fawr, wedi camdreidlo yn y fe. Cofiwch Drefnwyd, oce? Ond oedd hwnna yn arw i felly. O'r bont yma, oedd yn cael ei ffurfio ar y pryd mewn ffordd, drwy'r Gymraeg a Saesneg. I found a tongue. Unrhyw un yn abod Meic. Ond yn gwybod, fel mae'r heneson hyn wedi ei handrodd yn dangos, rebel yn ei hamlwg. Oedd e'n rebel. Ar ôl y raddio yn Ffrangeg, achos bod yr Athro Wynn yn credu bod yn ddigon dal o Saesneg, a raddio yn Ffrangeg yn Aberystwyth, a gyda un o'r cyfrolau gynta nath ei cyhoeddi at diws o wyr. Nath e gyhoeddi bron gymryd y gyfrolau, a fi sy'n gweud lot, oce? Oedd e'n ddifen draw fel awdur. Ac un o'r cyntaf wrth, oedd y fath o'r olwg na, survey na, o ieithoedd lleiafrifol y cyfandir. Oedd yn dangos wrth o'r dechrau bod gan dderweddigaeth Ewropeaidd nawr, oedd yn gweld Cymru hefyd fel rhan o cyfandir llawer mwy. A hwnna bwysig yna fe. A tra fi'n cofio hynny, yn anffodus, y gyrhaeddau sy'n bwyllgo'r llên, just pan yn rydyn math o arian, just my luck, oce? Achos tan hynny, yn flynyddol, oedd wedi trefnu bod yna awduron o fri, dan nawr o cyngor cyfyddydau, yn dod i Gymru, yn treulio misoedd yn hyn yn teithio gwmpas,
y gwahanol ardaloedd yn dod i nabod y gwahanol ardaloedd ac yn ceisio hybu a datblygu yn y diwrnod. Yn eu plith nhw, Margaret Atwood, Derek Walcott, nath ennill gofr Nobel. Dyma ei weledigaeth efo. Oedd e'n rhyfeddol. Just my luck, dath hynny ben, just nes I gyrraedd y gafel. Roedd e'n rebel, ac ar ôl gaddio fe ath i fyw yn Arthur yn gyfnod dysgu yr Athro, ond yr un pryd oedd e'n byw mewn fath o comiwn. A pwy oedd yr oeddedd y comiwn, ond y fath o y Falstaff Cymraeg yna, Harry Webb. Oedd yn dipyn o rebel, yn fwy o rebel yn Meic wedi. A mae'n debyg yn ôl Meic, arfer y comiwn yna, oedd, bod hyn a hyn, gyda'r nos, bydde un ohonyn nhw'n drimo i'r atig, yn hwyr y nos, yn mwyn darlledu y Radio Free Wales, ac wedyn wrth gwrs, oedd gan nhw rhyw chwarter awr i darlledu, cyn bod yr heddlu yn dod hyd i'r dombedd ac yn prysuro i cael nhw lawr. Felly gafodd Meic practis, yr fath o y secret radio yma. Oedd yn y sir o Erbyn, fath o gyfwni gymeriadau, drygioni a rebel ac yn ymlaen. A pwy gredau, ta'r Meic hwnnw wedi'n yn sydyn iawn, yn ymwangos yn gawd ti fas, poacher turn gamekeeper. Achos cyn bod chi'n troi rownd, oedd y Meic ifanc yna. Meic ifanc wedi cael ei benodi i fod yn gyfarwyddwr cyntaf llên y cyngor cyfieithydd. Nawr, chredech chi hynny, fant o rym am y cyfarwyddwr y brif hynny. Oedd gan y rym rygweddol, chwildroadol. A mawr Meic, oedd ganddo fe weledigaeth. Weledigaeth. Oedd yr un maint a'r swm oedd ganddo fe i wario. A dyna'n gwaredigaeth ni fel cenedl. Bod Meic wedi cael ei benodi i fi, mae'n rhoi lot o ffrwythder yn hilch ni, achos oedd e'n benter sydd oedd ar ran y cyngor ar y pryd. A fe fi oedd yn ddreinen, yn gwybod fi, yn ochr yr cyngor, beth oedd o'n i. Real troublemaker, achos newyddiadurwr am Meic. Oedd e'n dweud cydnabod pwysigrwydd unrhyw fath arall o gelfydd. Fi oedd y pŵr gafn fod dader achos yn erbyn William Athroes. Chymo, oce. Oedd yn dadle achos yr cyfrofiad, chymo. Y mawrio yma Jonah Jones oedd yn ddefnydd yr chwilffordd celf. A fi dri am bach yn siarad dadle, wel, chymo, bydd yn mwr i'r importance. WNO oedd yn chyngerarian i gyd hynny. WNO, na di hyn oedd enw beth am Meic yn y bwyd. Just in the way, achos beth oedd e'n oed, o arian ar gyfer datblygu, oedd ganddo ei weledigaeth. Y son o'r hyn alledd ddigwydd, beth rhaid cael gafel yn yr arian a'i ddefnyddio yn gall. Nawr, a fe chi ymlaen, a chi ymlaen yn stel, a mae hyn nath ei gyflawni fel cyflwyddwr y pwyllgor llyn. Gan fy mod i wedi bod yn penodi yn gydeirydd, ges i addysg yma. Addysg mewn siwrni drin pwyllgor. Sôn am thrown in the deep end, beth cyntaf ddigwyddodd ar ôl i fi gael fy penodi, oedd achos y faner. Y rai o'n chi ddigon hyn i gofio, achos y faner. Faner, fes un o'n cylchronau mwy o hanesyddol ni. Neu cyfraniad anferth i datblygiad ni fel pobl, a'n hadnabyddiad ohono ni'n hyn. Ond erbyn y weithiau i fod yn deg, oedd yn pretty clapped out, chymo? Ac oedd Meic, newyddiadurwr, wedi cwmpo mas o fanna, achos nhw'n pallu sicrhau bod y faner yn ymddangos yn reolaidd. Oedd hwnna'n bechod marfod i Meic. Oce, rhaid i chi ymwneud yn broffesiynol. Os ydych chi'n cwmpo gwneud mas o'r diffyg nesaf bob mis, mae'n rhaid i fe'n ymwangos diffyg nesaf. Os ydych chi'n honni cylchrediad o hyn a hyn, da'r penwyr yn hyn, oedd eidr efo i dde, oedd Meic yn checo'r y ffigurau. Ac oedd e'n darganfod
nad oedd yn cael y gwirionedd gan berchnogion. Oedd yna, bod nhw'n gwneud nhw'n saff, wnaethon nhw'n gymsyliad nawr. Achos y cam nesaf, ar ôl hynny, gysgesu yn hen ric, ond Meic wedi ddiolch yn gloi. Os ych chi'n gyfarwyddo, chi'n moyn newid pethau, ych chi'n gomisiynu arolwg, oce? Nid yn mor ganol ei wneud, chi wastad yn comisiynu arolwg, achos chi'n gwybod beth yw canlyniad arolwg yn ei fod, chi'n gwybod chi'n dechrau, oce? Ond mae gen gwybod beth y diwedd, nath e benodi Rodri Williams i gynnal arolwg. A fe nath Rodri, nitha teg, nath e baratoi adroddau, fe'n gweud yn gwybod sydd yn Meic ymlaen fel ei wneud, sef dyna chi ddim parhau ariannu o fanau. A that's where I came in, achos o'n i'n mynd i'n rhan o'r penderfyniadau, ond fi oedd yn cofio derbyn y bai, achos oedd penderfyniadau wedi cael ei wneud. A Meic yn naturiol yn gadael i fi i sefyll yn yr amlwg, yn lle bod e, nath e ddim gweud, os dim eisiau i ti ymwangos gen Ron ac Ofaith, so nes i ymwangos gen Ron ac Ofaith, so i ddod o brickbats. So ddysgas i'n gloi, siwr oedd Meic yn gweithredu. Oedd ganddo fe gweithio'r grymus, oedd ti'n mynd clach ar y gweithio. Oedd e'n mynd ffrys. Un yn arweli ar y gweithio. Hwnnw, big time. Ac oedd gen i ddim syniad beth yn unig. Oedd ddim eisiau fi wybod, achos oedd Meic yn gwybod beth yn unig, beth bynnag. So oedd e'n gweith o'n y ddau beth i ddyn ni unig. A ryngo ni, wnaethon ni ddechrau enghraifft y tŷ newydd. Mae'n cofio mynd lan i'r gogledd i'n weld a hen Dr. Lloyd George, chi'n gwybod? A dyna yn Llanystum 2. Achos oedd Meic wedi clywed bod yna y tŷ yna ar werth ar gael, ac oedd ni boen ar gyfer Meithrin Awduron Cymru. A mae'n dal i fod yn llwyddiant enfawr. Tŷ newydd, hyd y dydd heddi. Mae dyna o pobl wedi gyda'r ganddo fe yn gyson. Nawr, fe o'n i wedi gobeithio. O'n i wedi gobeithio trefnu bod yna lot o bobl yn talu trefnged i Meic achos oedd yn heiddi. Mae yn un o wir gewri yn diwylliant ni'n Nghymru. Yn anffodus, a fyny gora, Trefnwyd y cyfarfod hwn, mae'n fi sadwn, sef diwrnod gadael ar y Steddfod, i bawb, mae'n wych o gynnig yn hoffi yma, ond i'n cael llon dod yn y ffwrdd gyda gen i, oce? Ond mae'n golygu bod yna nifer o bobl ddole fod yma, ddim yma. Mae yna ddau o'r teg wedi cyffreddu i hola gair ato am yr hyn oedd Meic yn ei lygu yn hw. Un yw Gwerfyl Chris Jones, roedd yw dyfyniadau hi, halodd i dyfyniadau ato i. Mae Gwerfyl oedd gwrs yn ymwneud o sefydwyr ifanc, Meic, a hyn i blaen i fod yn gyfarwyddwr wedyn y cyngor llyfrau. Ac yn tŵn un o fawrion yn cenedl ni. Ond Gwerfyl yn cofio Meic pan oedd hi'n ifanc. Ac mae'n ei alw fe yn ffenomenon. Ac fe oedd yn ffenomenon. Y cynifer o datblygiadau yn y hi, fel o'n i'n gweud, i cymryd yn gan y tal hyn wedi deithio o'i gyfnod wrth y lle. A allai chi ddim bod yn ei gymryd yn hir yn yr un ychwanegol heb edmygu i allu, i ymroddiad, a'i awydd i wneud gwahaniaeth. Dwi'n rhyfeddol, medda hi. Mynd dda Meic Feringed, dwi'n rhyfeddol a i gyfraniadau tu hwnt i fesur. Mae hefyd yn cydnabod yr hyn rwy'n gwybod yn iawn, bod e'n croen denau, yn gallu fod yn diamynedd, bod ganddo fe ewyllus, gwren, mwy na allai fe dra awdurdodi. Ond rhaid bod chi'n barod i sefyll lan i Meic Stephens, achos oedd e'n môr ymys, môr ganddyrdynol o gael ei ffordd. Ond oedd hwnna yr ochr ar Rhyddeiniog i'r gyfderau sef y drive yma, y penderfyniad, i gael pob maen oedd yn credu ynddyn nhw i'r wal. Wedi gweithio chi yr holl bethau nath i gychwyn, yr holl is-adeiledd nath i greu. A un arall oedd yn cydweithio ar y pryd oedd Peter Finch. Of gwrs, un o'r bethau nath Meic, oedd cychwyn, os cofiwch chi, siop lyfrau oriel yng Nghaerdydd, achos o cynhyrchu cyfrynnu peth. Ble oedd y cyfrynnu wedi cael ei gwerthu? Yma, ariannu'r gwaith i gynhyrchu llyfrau yng Nghaerdydd. Oedd nhw'n diflannu.
oedd y boes yn cadw ac yr amserlen Meic wedi gosod ei gyda nhw. Fe chi'n lwcus bethau llyfrau i fod ar gyfer y Nadolig, oedd yn dangos ar beth yma, ni chyfrol, beth yw'r yw'n ni, oedd Meic yn pwysig derbyn i'w gwbl, ond rhan o'r cyfanwaith oedd sefydlu siop oriel, fydde ac oedd yn wylth o siop oriorau. Fyna yng nghanol Caerdydd, oedd yna ddangos wrth gyfoeth yn cynnyrch llên yma yng Nghymru. A Peter Finch, y bardd, wrth gwrs, nodweddiadol heriol ei hun, fe oedd yn reolwr cyntaf siop oriel. A mae e'n uchel iawn i glod i Meic. A fe'n cofio Geraint Jarman yn gweithio fe. Fe ddyle Meic fod yn brif weinidog. A mae Peter, I suspect he always wanted to be anyway. Sy'n bethau wir yn credu. Mae hefyd yn cofio, fe a fe ymweld â Meic yn ei waeledd ar y diwedd gyda fi. A Peter yn awgrymu iddo fe, a ôl o fe ddiblynu. O fe, Meic ei hun am wedi, wrth gwrs, yn rhan o ymgyrch yma, i osod placiau glas cof am rhai o'r dironi. Wedi gyda'n ymwyrgwyd yr awdur nodedig a Ungol Gymraeg Meic Stephens, sydd hefyd wedi dod o'r cymoedd, neb yn sôn amdano fe, cyrraedd fe, un o'n dyddion gorau ni. Meic Stephens wedi gadael arian sylweddol, a Meic yn gyfrifol am reoli yr arian yna. A defnyddio'r arian i osod placiau glas nhw. So fel grymodd Peter wrth Meic, fydde hynny'n digwydd iddo fe. Ti yna yn Eglwys Newydd, gyda plac ar ôl. No way, bydde Meic, no way, bydde hynny tarfu ar ddistawrwydd a preifatrwydd y teulu. Ond, bydde Meic, bydde'n braf o beth ar ôl bydde madel â ni, bod cyfrol yn cael ei chynhyrchu ar cof amdano fe. Nawr, y gyfrol yna, ddim wedi'n ddangos. Ond o'n grymu ni, bod yn hen wedi bod hyn yn ddangos. Bydd angen cyfrol arno ni o ryw fath i dal ei trefnged i Meic, a bydde hynny yn cyd-fynd a'i ddymuniadau. Mae'n golled enfawr. Cwbl o storiau, cyn fi'n gofyn ystyried wedyn ni gymryd droso. O Meic yn talu megis, achos yn derbyn dim arian, ond oedd ei gadael iddi o'na yn cael trips, perks. Of course, oedd Meic hefyd yn cael y perk yna. A y perk mawr oedd mynd â nhw, sef fi'n yr achos yma, i ymweld â'r Undeb Sofietaidd. So, fe ges i trip gyda Meic, i'r Undeb Sofietaidd. Oedd Meic wedi bod yn sawl beth yma fe, oedd yn hen nam. So, nath yn rhywbyddio cyn fy mod i'n mynd i ofalu o'n berched. OK, yn yw, mae'r ffôn yn mynd, mae'n dweud. Nes i yn gawad ffôn. Ond gawad ffôn, mae'n cael rhywbeth, rhyw lais syniadol, etc. Bod y wastad rhywun yn gryndo, so dwi'n meddwl. Beth yna, ni'n cofio yn glir yn bod ni'n mynd yna, ac yn aros yn Pekin Hotel yng nghanol Moscow. A ni'n cofio y daith wnaethon ni yn y tren dros nos. Cafodd yr orsaf, oedd hi'n bis rhagwyr, 89, sef y cyfnod yna o newid byd nawr, chi'n gwybod? Fe cofio ni yn cyrraedd station Moscow, yn yr eira mawr yn ddeia 89. A yna chi sy'n cofio, chi'n bod, yr olygfa o Dr. Chivago, chi'n gwybod? Ble mae'r eira yn cwmpo, a Julie Cysig yn y blaen. Oedd e'n gwrs yna, oedd e'n romantis. A oedd y tren yn mynd i chyd o'n i dros nos lawr i Kiev, yn ni'n gweld hynny, Kiev, ia? A lle o'n i'r tren, oedd e'n sleeper, ac oedd samovar a popeth mewn barod. A dyma ni wedyn dechrau setlo, a dy'r tren yn dechrau taith dros nos i Kiev. Hyd ydy hyn wedi gyda hyn, rwy'n gweld gynnyddau bobl ifanc ar Kiev, chymo? Achos y rhaid sy'n yna, ac o'n nhw'n gwybod y cyfan am the West. The West. O'n nhw'n synchwiro yn sydyn iawn bod oedd o'r rhywun oedd i fewn i cyrraedd nhw. A dyma nhw ddreiddwy. Ac hynny ddim gweithio, look at a place of drugs, no?
you don't know anything about it, you really don't know. Oedd yn fwyliwy, a beth y drietriniaid yna, maen nhw'n dal oed, yng nghanol hyn sy'n digwydd yn chi. Taweth, oedd yn brofiad a hanner. A dy syrthio'r un o'r merched yn cariad y Meic, oedd chi. Dim chans i fi, ond oedd Meic yn ei geni nhw, good as gold o'r eich, ond chymod oedd yn yna. Ond ar y ffordd lawr o Moscow, ddechreuodd Meic yn ei hwyliau. Chi'n cofio, oedd hi'n datgu fe, oedd e'n y cocni wedi bod yn yr eilwyd i'r arhesol, oedd e, felly oedd hi'n datgu, oedd e'n cocni, bod hi'n dysgu, chi'n bod, ar old music hall songs i Meic, ac oedd yna gan Meic ar ei gof. Ac felly, hanner y nos, oedd Meic yn canu'r music hall songs yma. Y rai yn barchus o yn fras, chi'n bod, yr holl ffordd, o mos o hanner ffordd i Cyr. Dwi'n cofio yn glir. Ond, un stori. Na'n beth yn ofio hyn. A Peking Hotel yn Moscow. Something to behold. Undeb Sofietaidd. Dwi'n cofio cerdded y holl ffordd o'r Peking Hotel, lawr i'r Red Square, a gofyn i Meic ddim ar siopau. Dwi'n dod eich wedi pasio nhw. A wedyn, dwi ddim yn boi McDonald's, right? Ond pan wylis i nes i gyffroi tro o'r diwedd, goreiddiad, ond y bos yn metro fe. Beth yna? A Pekin oedd o'r eich, Pekin, yn Eden. Cofio, oedd eisiau bwyd yn o'n i. So, ni lawr llaw, tua 7 o'clock yn nos, a ni wedi am bwyd. Ni gwybod dim o bwrs oedd gael, ni'n gwybod yna. Ond tawaith, bwrs nid. So fethon ni at y reswm, ond mae'r weithio yn rwyddo. A ti weld ti o fe, oedd y reswm yn wab. A Mike yn dweud, could we have a table, please? No. Why not? The restaurant is full. But I'm like, we want one table. Yes, but the restaurant is full. But the restaurant is empty. But the restaurant is full. A fe gollon Meic I dyma. A sy'n ni'n gofio fe, oedd e'n gawr o'r achgen, oedd e'n weithiodd y dwi bod yn, wasgoles eto. A ddechreuodd e bwsio'r oed o'ch hyn, yn erbyn y wal. A o'n i'n dechrau cilwch yn o'ch, os yn chi weld, hefyd I clir yn o'n. A look, Batty yma fel e. A'i gris yn bres yna, look, Batty, you heard of the Guardian newspaper? Me, journalist from the Guardian newspaper. You find us a table? Oh, this will be front page news in the Guardian next week. Have you got that, Batty? Yes. I thought, why do we do? I said, well, look, good. Our manager got a no. Well, the manager in Wynn, obviously. No problems. Follow me. Nath yn arwen I trwy'r reswm yma I ryw fath o stawdd yn y cefn. Nath yn gosod ni fyna. Nath yn hyd o'r ole I wledd o'n gyfer ni. Ac ar ben hynny, ffindodd rhywun I wario violin. A rhywun I ganu. So o'n i'n gwleddad yna gyda'r violinydd yna. A wedyn wnaethon ni adael y restaurant. Oedd yn ffwl o hyd, oce? A dyna ni. A o hwnna I fi yn fath o famed, yn grynodeb o'r hyn oedd Meic yn gallu wneud. Os oedd e moyn cael ei ffordd, oedd e'n mynnu cael ei ffordd. A dyna nath e, yn lles ni I gyd. Ac lles yn byd diwylliannol ni, a llenyddol ni, yng Nghymru. So, mae'n gofannol ar ei ole, ac wy'n ddiolchgar iawn o fe. Mae un peth, o ddim yn goffen yn llwyr. Ar ôl fydde madel yn ni, ges I gais gan un o'r pethau mawr ffrinden a Guardian yr Independent, gisio mynd I o bit. A nes i'n falch iawn. A ges I ymateb
gan y golygydd oedd yn bles dros ben ar y byd. I'm very grateful with her, and I'm particularly grateful with her, because it was Meic Stephens who taught me journalism. Achos oedd ddiwedd cyn ymddeol, oedd wrth gwrs yr Athro fan hyn yn y brifysgol rhoi gyferbyn ag adre yn Drefforest yn wreiddiol. Gael ei godi mewn yr un cyfnod. Pam na gafodd Tom Jones i yrfo gyda rhan o'r orsedd ydi hyn? So I'm missing a trick. Byddai'r llyn o'r lan. Beth yna? Oedd Meic yn cofio Tommy Woodward yn iawn. A fyna, wrth gwrs, oedd Meic yn dysgu. A fyna gafodd y newyddiadurwr hyn o'n bellach yn olygydd. O bits y Guardian. Fyna gafodd ei addysg. So dyna chi, Meic, yn fras iawn. A sefyll. Diolch yn fawr. Chi'n clywed? Iawn. Diolch yn fawr, Wynn. Mae'n a gweud y gwir, fel wedodd Wynn, mi ddylai fod yna ragor yma yn talu Trefnwyd i Meic, a dwi'n teimlo bod fi, ond adnabyddiaeth i o Meic, ddim ond am gyfnod byr a gweud y gwir, cymharol byr, 10-15 mlynedd ola i fywyd e. O'n i'n gweithio yn Mhrifysgol Morgannwg, fel oedd e ar y pryd, Prifysgol De Cymru nawr. Ond mae'n anrhydedd cael siarad yma, achos mi'n gwybod oedd ni gyd yn sylweddoli, ond mae'r ddau y sawl mae Wynn yn talu teyrnged iddo fe, a Wynn i hun wedi gwneud mwy na neb fel ddeuawd i bontio y ddwy iaith yng Nghymru. A wy'n credu bod hwnna, chi'n gwybod, mae'n werth i ni gofio hwnna bob amser. Felly, mae'n anrhydedd fawr cael gweud gair fan hyn braw yma. Mi ddoth yn athro yn yr adran Saesneg, a be wy'n gofio yn arbennig ydy oedd pob athro newydd yn gorfod rhoi darlith. A wy'n cofio darlith, Meic. Oedd y lle yn orlaw, ac o achos i wreiddiau fe yn Drefforest, oedd pobl Drefforest fel arfer, mae'r darlithiau fe bod braidd yn sych academaidd, chi'n gwybod? A dim ond ysgolheigion a phobl o coleg. Ond, un peth dwi'n cofio, oedd y sesiwn honno yn llawn a llawer iawn o bobl o'r ardal wedi dod i'w wrando yma. A'i theitl i ddarlith oedd Pontypridd, a town with no history but one hell of a past. Ac wrth gwrs, mi oedd o ddim yn hir cyn goleio i gynulleidfa a gweud wrthyn nhw gymaint pwysicach oedd Drefforest, o Drefforest yna cyn Pontypridd. Ac oedd hynny'n eitha gwir, wrth gwrs, oedd y gwaith Tintlad a Francis Crochet, sewch chi i fynedfa Prifysgol De Cymru heddiw, mae yna ffenest yn y llawr yn y fynedfa, a os drychwch chi lawr, mi welwch chi fel cell dan ddaearol. A mae'n debyg bod pobl fel Francis Crochet, y doctor o Lantrisant, a'r criw na oedd yn dyrwyddon, yn cwrdd yn fannu. Ie, mae'n dal yna yn y fynedfa. Wel, dyna ni. A dyna dwi'n gofio amdano fe'n dod. A 2003, ro'n i wedi cael y dasg oedd y Steddfod Genedlaethol ym Maldwyn. Ac o achos bod y Steddfod ym Maldwyn, a fi wedi bod yn gweithio yna am dros 10 mlynedd ar hugain, yn debyg,
nes i fod yn beirniad cystadleuaeth y goron. A'r teitl oedd gwreiddiau. A wrth gwrs, enillydd y goron yn yr Eisteddfod honno, neb llai na'n archdderwydd Presedwr. Mae'r erydd hopwd. Ond wrth ferniadu, ond a un gerdd i gael iechyd, oedd hi'n wahanol. Oedden ni fan'na. Chi'n gwybod? Oedd hi'n wahanol i'r heliw o'r gerddi oedd yn y gystadleuaeth. Ac oedd hon, a gweud gwir, fues i am gyfnod hir, o'n i ddim yn siŵr iawn, i ble o'n i'n mynd ai o blaid cerdd Mererid, neu o blaid cerdd Meic. Wrth gwrs, oedd e wedi rhoi gerdd mewn dan ffigenw. Oedd y dan ni ddim syniad. Pwy yw hwn? Chi bod, a darllenau i chi nawr, dych chi gael rhyw syniad, y penillion neu'r pennill neu ddau cyntaf yr adroddwr, oedd y gyddefyniad o waith Gwynfardd Brycheiniog o lyfr coch arges ac hop y gerdd. Ac mae hwnna, wrth gwrs, yn gwreiddio'r gerdd ei hunan rywle yn y ffiniau Sir Faesyfed. A fel hyn oedd y gerdd yn agor. Dros lethrau serth cefn Wilfre ac ucheldiroedd gwain cysgu, mae'r gwynt yn cwylfan ac yn dolefain fel hen ast wedi llwyddi. Ddydd a nos, haf a gaeaf, yn ddi arbed ac yn anaiarol groch. Ar yr unigeddau hyn a elwyd elfail gynt, nid oes fawr i weld gan y cerddwr anfynych, ond pyllau mawn, eandirau o figwyn gwlyb, parfeidd geirwon i'r ychydig ddefaid penfrith, a chymanau sef yn dwy'n glaw o'r bannau, hyd eith hafodd mae lenydd a'r cantrefi coll rhwng gwy ac hafren. Mod, sy'n eithaf ysgubod, ac wrth gwrs, gwahanol iawn i beth ych chi'n gael fel arfer yn ystadleuaeth y goron. Dych chi ddim yn cael be maen nhw'n alw yn gerddi pros, bod sydd yn ar y ffin yna, rhwng barddoniaeth a rhyddiaeth. A dyna, mewn ffordd, oedd hon. Ac wrth gwrs yw gwreiddiau o ochr i dad. Mae'r stori, os ydych chi am darllen, mae'n stori ryfeddol. Fel oedd e ar drywydd y stori yma, mwy na lai ar ran i dad o ble roedd i deulu fe yn hannu. A mae'n stori beth na i ddim oed i bethau, swn i'n awgrymu i chi i'w darllen i yn y gyfrol yma yn cofnodiol. Ac mae'n y benod gyfan ar ni. A'n gwaith o Wynn yn sôn amdano fe, os oedd e'n cydio mewn unrhyw fater, oedd e'n i ddilyn yn mynd ar maen i'r wal i'r pen. A mae'r stori yma amdano fe yn chwilio am wreiddiau i deulu yn enghraifft wych iawn o hynny a dweud y gwir. A bod yn hollol onest, ges i bach o waith wedyn i berswadio'n cydferniad bod hon, ddwch chi, bod yna lais arbennig fan hyn, a achos chi'n cael cyfle i wneud hynny yn y gystadleuaeth, a mi godwyd yn y gystadleuaeth gan y ddoi arall dwi'n credu, achos bod fi wedi pledio i achos heb wybod pwy oedd e. A wedyn, wrth gwrs, roedd e wedi dod i ddarlithio Saesneg i Brifysgol, ac hwnna griw yna adran Saesneg arbennig iawn yn Brifysgol Morgannwg ar y pryd. Chi'n gwybod pobl fel Tony Curtis, o Jane Aron yn dysgu Saesneg nad. Oedd yna Chris Meredith. Dwi'n cofio Chris Meredith yn arwain modiwl ac y ddau oedd yn darlithio
ar y modiwl oedd Meic a Tony Curtis. A fi'n cofio fe'n gweud y job oedd e'n gael i gorlannu'r ddoi o'n nhw. It was like herding cats, oedd y disgrifiadau, achos oedd y ddoi ohonyn nhw fel ei gilydd yn gymeriadau annibynnol iawn. Ac felly oedd wedi dod i adran arbennig iawn. A wedyn, ar ôl hynny, wrth gwrs, mi ddes i ffrindiau ddege. Ac dwi'n cyfri Meic, oedd e'n ffrind. A dwi'n gwybod, wnaethon ni glicio yn syth. A dwi'n credu, mae'r rheswm, falle, y ddoi o'n i'n dod o gefndir dosbarth gweithiol. Dwi'n credu bod hwnna wedi bod yn help mawr. Oedd o'r un gwreiddiad ni, fi'n cofio cael sgyrsiau dege. Ac a mwyn lai ar yr un donfedd ynghylch o sefyllfa yng Nghymru. Dwi'n dal i weid, mae'n rieni mawr, na does na fwy o gyswllt i gael. Rhwng y rhai sy'n ysgrifennu yn Gymraeg, a dwi'n un o'r heini fes i mewn i farddoniaeth drwy gynganiadau. Mae nhw fanna i ni'n llawer rhydieddol o garfannu yng Nghymru. Ac mae Meic wedi gwneud fel Wynn, llawer iawn i geisio cyfannu yr holltau yna sydd yn ein diwylliant ni yn y marn ni. A felly, wnaethon ni glicio yn gogloi. Ond wedyn wrth gwrs, dyma fe'n dechrau ysgrifennu mewn tafodiaeth. Y dyfodiaeth sydd wedi mynd mewn ffordd, y wenwysig. Anhygoel i, o fi'n credu, fi'n siŵr beth oedd, ac oedd hwnna yn bwysig iddo fe. Oedd yn bwysig iawn iddo fe. Ddechrau'r wythnos, mae beth sy'n siarad am Brydyst Dyfnat Morgan, y llen. Prydyst, fendigedig, wrth gwrs, y llen yn sôn am fachludiad y wenhwysig, y Merthyr. Ac mae'n gerdd ddychanol iawn o'r sefydliadau a'r capeli Cymraeg yn Merthyr ar y pryd. A mae honno yn rhyw fath o farnad, fyswn ni'n dweud, i'r wenhwysig. Ond wrth gwrs, roedd Meic wedi ail ddarganfod y wenhwysig, a mae cerddi Meic yn y wenhwysig, fyswn ni'n dweud, yn ddathliad o'r hen dyfodiaeth. A dyna y gyfrol yma, wyliau. Mae'n llawn cerddi yn... A beth o'n i'n edmygu fe, achos oedd hi'n amlwg, chi'n gweld, mae'n gweud hynny rhywle, yn ei hunangofian. Diw beirniad yng Nghymru, hynny wedi beirniad eisteddfodol, dyn nhw ddim yn hoffi cerddi mewn tafodiaeth. Mae hwnna. Ond, bod e'n gwybod ni, ac bod e'n gwybod, achos gysi sgwrs y genwaith y ddwy, pam haid ysgwennu yn y wenwysig tro nesaf, achos yn dod yn agos at y gorol, ac o'n i'n gweithio so oedd eisiau ennill, fath oedd y wes oedd yn dweud. Ond yn chwarae teg iddo fe, oedd e'n dal ati i sgrifennu yn y wenwysig, oedd hi'n bwysig iddo fe. Ac bob blwyddyn wedyn, ar ôl 2002, un o uchaf bwyntiau y mywyd i, ond bob blwyddyn, o'n mynd lawr blaen beddi, a cael noswaith yng Nghymru Meic. Fe yn darllen, ac oedd wedi fel arfer, ddod i'n rhaid i'r cerddi fod mewn, tan mis y bryll, ond oedd Meic wedi gorffen nhw cyn adolyg. Oedd yn anhygoel o gynhyrchiol. A wedyn, oedd e'n darllen y cerddi. A o'n i'n neud ambell i awgrym, oedd yma'n gwrando ar bob un cyfiwch,
A bydden ni'n cael, ond wedyn wrth gwrs yn goron ar y cyfan, bydde rhywbeth yn paratoi pryd, 2 gwrs, 3 cwrs yn ystydu enfawr, ac oedd bod yn ystydu Meic yn brofiad, bod y llyfrau yna'n amgylchynu chi i gyd. A wedyn cael y pryd o fwyd, a wedyn a fydden ni'n trafod pob math o bethau. Dyma i chi, fan hyn nawr, o'n i'n sôn am y cerddi na, am y gwreiddiau, a o'n i wedi gweud am ei gerddi fe, mae'r cyfan yn fynegiant o gyntaf i grwydd gwledig y bu'n fwy cyfleus i anghofio yn ein lle. Mae'n perthyn i'r anw Gymru sy'n ffindir angofiedig hefyd. O wedyn, Meic, wrth gwrs, yn rhoi i farn wedyn, am dwi'n ddiolchgar meddwl fe am sylwad Beirniaid, ond ni cytunwn ar pwyslais a roddwyd ar osgoi llinellau rhyddiaethol. Mae'r ffin hint rhyddiaeth a barddoniaeth yn gallu bod yn anelwig ar adegau, ac ro'n i'n fodlon i throedio heb becso gormod amdani. Fi'n bod oedd yn ddigon mentrus. Gwendid yw hwn yn yngolwg rhai o'r beirniaid mwyaf ceidwadol. Oedd hynny'n ei chael yn ymaldegau. Ac o ganlyniad, mae'r farddoniaeth sy'n fwyaf derbyniol yn hylchoedd yr Eisteddfod yn tueddu i'm Christi i fod yn barddonllyd ac yn llawer hiflodeo yn ei heithwedd a'i dylweddau. Dyna, Meic, o'n i'n cael llawer o sgyrsiau am hynny. Wel, coffa da iawn amdano fe, ac i orffen, wi am ddarllen cerdd ar yr un thema, a bydd yn agos iawn at ennill y goron, gyda y casgliad yma. Casgliad yn y gwaed. Roedd Wynn yn un o'r beirniaid. Oce, ddewn iawn. Mae'n rhoi'n hanes i gyda'r diwedd, oce? Oedd Wynn yn un o'r beirniaid, ac roedd hi'n yn anffodus, mi benderfynodd am y cardis fi'n gardian unan. Maen nhw'n licio bwrw spanner mewn i'r works, a be nath Kerry Wynn Jones oedd gweld rhyw dwll yng ngeiriad y testun y cynllawiau, a mi ysgrifennodd y gerdd gyfer mewn cynghannau. Gwedwch o ddoi, oce. Ond cerdd Meic oedd yn y... A mae hwn yn gerdd sy'n sôn am yn agor y casgliad. Cymynrodd. A mae'n sôn, wrth gwrs, am glefyd y siwgr. Roedd yn dioddau y glefyd y siwgr. A mi orffenna i trwy ddarllen y gerdd yma. Mae'r clefyd melys arno i, a gwn yn iawn, gan fwy yr etifeddau sef. Bu'n had yn gaeth i joch o inswlin ar hyd i oes. Yn wir, fe hidlau'r mêl drwy'r idweliau ein gael gwaedoliaeth lesg ar draws y cenedlaethau dybiwn ni, yn rhodd angheuol. Dyna pam, heb os, a'r siwgr yn ngwad yn uchel iawn, am cyflwr yn gweithredu'n ar adeg, y mod i'n meddwl am yn had bob tro yr hof yn nodwy, ei bod ermig lem o dan yn ffôn, ddwywaith y dydd, a gweld y swatyn coch yn crynu ar fy mis fel chwilenach. Mae hynny'n pigwng hof a gawch mwy miniog na nemor dim am ŵr diwedws, a'i ddehea tair am dylwth, tras a genedigaeth ffraint a guddiau'n gyfan gwbl rhag y byd, ar gyfri'r gwaith o fod yn blentyn perth, cyswynfa, ceir, i ferch ben felen, lawd, a oedd yn fan, ac eto nid yn fan. Heblaw i bod i wedi rhoi un had, gymynrodd felys chwerw yn y gwlad. Diolch.
a dyna ni ddau beth, yn glo iawn yn orffen. Oedd yn sôn am yr areth Meic Chymod pan gafodd ei dynodi'r gader. Ac o'n i yno, ac oedd un o'r gydweithwyr oedd yn sôn am rhaid ystaf yn yr adran, Jerry Hooker, bardd o bwys yma arni, os yw wedi gwneud cyfroedd enw'r i ni yn hynny. Oedd Jerry Hooker beth bynnag yn y gyrchydfa, a fyny eisiau o fyny chydig gydeirydd o fe, yn gwrand, cyn o'r beth yn dechrau. Oedd Jerry Hooker yn dyn diwedd yn bardd o'r beth o. A dyma boed yn yw'n y cynnysiau mwynhau nes y gat Jerry. Oedd Jerry yn dechrau cael sgwrs. A meddwl Jerry wrth y boi yn, you a writer? Yes, sort of. Oh, so what do you write for? I write for the Times. Oh, I see. What do you write for the Times? Oh, I write about rugby, my boy. Oh, so you're a rugby captain. Yeah, you played a bit of rugby? Oh yes, I played a bit of rugby. Who have you played for? Well, my boy, I played for Cardiff. And then they're like, oh, Cardiff. Anybody else? Well, I played for Wales. Oh. I played for Lions. Pwy oedd y boi yn Gerald Davis? Oedd y setwr wych. Oedd Gerald yn eriod wedi cael amdano. Ond mae hwnna yn rychwad wedi'i. Oedd y rhai oedd rando ar Meic yn trafod i ddalu. Ac wedyn i ddod at y gyffes yma, yn anffodus, hwnna sydd wedi codi'r. O'n i brif yn yr goron. Yn y bawr yn gyda'i. A ddath y cerdyn mewn, a mae ddwy gael arbennig. O fi'n yn y wendwysau. Ges nhw, oce? A'r holl boint oedd Meic yn gwybod oedd y prif. So, pointed, right? Rwyma, oce? Oedd hi'n gael arbennig o'r rhan. A oedd hefyd cerdd wych gan Ceri Wynn. Oedd yn torri riolau mewn i ysgrif, achos oedd wedi mynd cangafu ei. Ond, dyna bod chi'n edrych ar y llyfr, llawlyfr, oedd ddim byd yn y llawlyfr yn gweud yn blwmp ac yn blaen na chael y llun ac yng nghanedd pam o'ch chi'n cysaddu am y goron. Ond le wedi wneud ac yn cytuno bod yn amriodol i wneud ond oedd Ceri Wynn wedi wneud Mae'r canlyniad oedd hi'n gael ar y ddeffog wedi gwneud. A felly, roes i y goron i Ceri Wynn, o'r osgo fe. Sydd o'n Meic yn byd. Ond, un o'r tron oedd i weld ar ohani yn ei weiled, os ydych chi'n gweld eich brynu. Oedd e'n lansio the old red tongue here, y gyfro yna, yn yr arclawedd yna. Ac o'n i yna yn y gader, ac yn canol Meic y tetra, oedd e'n diwedd Meic yn dod yna. O, gyda llawn yn Meic y tetra, mae John Williams yn halau at Cofio'r adeg. Ni'n nabod John Williams, dwi'n Ti'n nabod John Williams? Na, dwi'n. Wel, ti'n modd, fe yw'r boi na nes i sgwini gerdd amdani yn y ddefnod. Yr un pachethyr o'r goron i ddweud. Yn hollol nodweddiadol. Oedd e wedi cael cam gen i, oce? Oedd e wedi cael cam. Ac oedd e'n cofio yna, i ddweud ola. Ond rwy'n i gofio fe, gyda'r ffarch ac edmygiad a gyda diolch. Ac ar wedi sydd y dechrau i fi, mae'n cefn ni yma. A gobeithio chyfon i fi, allwn ni gael rhyw fath o gyffordd mas yn bod yr cof yma. Mae'n siŵr bod yna bacteria riolet. Byddwn i ddod o. Ond yna, diolch am arfer i chi gyd.